Saya sering ditanya, Gus, perempuan tuh boleh bekerja apa enggak? Oh, boleh-boleh saja. Kenapa? Karena suami itu hanya titipan. Kalau tidak diambil Allah, minimal diambil mantan. Ya enggak apa-apa. Tapi yang perlu perempuan ketahui adalah, boleh kamu gajimu lebih besar dibandingkan suamimu, tapi jangan lupakan takdirmu sebagai seorang perempuan. Tetaplah jadi polisi yang baik, jadi polwan, tapi walaupun suamimu orang biasa, tolong jangan semena-mena dengan suamimu. Betul, Bu? Kalau saya pribadi, begitu menikah, istri saya larang untuk bekerja. Bunda nggak usah bekerja, di rumah saja. Begitu saya menikah, langsung saya katakan, cukuplah kamu menjadi tulang rusukku, aku menjadi tulang punggungmu. Saya membayangkan begini, Pak Kapolres, kenapa perempuan istri saya tidak boleh bekerja? Saya membayangkan begini, istri itu di rumah saja, tiap hari dinafkahi, masih bisa berani sama suami. Apalagi kalau punya penghasilan sendiri, bahaya. Betul, Pak? Betul. Orangnya juga datang ini. Biasanya ciri-cirinya jilbabnya coklat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, a'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Al-ayah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa mulana Muhammadin sayyidina wa mulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, para ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, termasuk TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Desa Tegal Gurung, Kecamatan Bulu, Kabupaten Temanggung yang saya banggakan, Bapak Ibu, warga masyarakat Temanggung rahimakumullah. Beli jagung, minumnya susu, orang Temanggung, I love you. Siang hari ini kita semuanya bisa berkumpul di tengah-tengah lapangan ini, dimeriahkan sama Hadroh Bayangkara. Jenengnya apa ini? Al-Hakam. Lumayan, job polisi berkurang oleh job hadroan. Mudah-mudahan hadir kita siang hari ini menjadi wasilah ridho Allah dan syafaat dari Rasulullah. Bapak Ibu yang saya muliakan, kalau Anda perhatikan di setiap kali penutupan pengajian, saya selalu menutup doa yang sama. Doanya adalah Allahumma rzuqna istiqomah, Allahumma rzuqna biziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah, Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Rungono dhisik iki ra ndongake. Lah jenengan melu ngapalke ra apa-apa. Allahumma rzuqna diterokke mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rzuqna istiqomah, Allahumma rzuqna biziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah, Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah, Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah,
Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa dakhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Doa ini Bapak Ibu selalu saya baca. Kenapa? Ya karena kita hidup yang diminta cuman ini saja, enggak lebih. Apapun profesi, apapun pekerjaan, apapun pangkat dan jabatanmu, cukup yang diminta ini saja. Kalau ini Bapak Ibu dikasih oleh Allah, insya Allah selamat dunia dan akhirat. Amin. Yang pertama, Allahumma rzuqna istiqomah. Ya Allah ya Rabb, anugerahkanlah kepada kami kehidupan yang istiqomah. Istiqomah itu artinya ajeg. Kalau orang Jawa bilang lumintu. Kalau bahasa Inggrisnya to be continuous. Artinya apa Bu? Terus menerus dalam kebaikan. Sampai luar biasanya istiqomah disebutkan al istiqomatu khairum min alfi karamah. Istiqomah itu lebih baik dibandingkan 1000 keramat, 1000 karomah. Yang namanya istiqomah itu apa? Ibu bapak di kampung sini ada pengajian setiap minggu sekali. Maka setiap minggu sekali, seminggu sekali harus hadir. Itu namanya istiqomah. Kalau kadang-kadang berangkat, kadang-kadang tidak, itu namanya double L. Leda, lede. Kayak bocah-bocah al-hakam. Sholawat istiqomah. Artinya apa? Sholawat menjadi nafas setiap harinya. Bagaimana kemudian dengan sholawat itu kita sudah tidak usah minta apapun. Ketika ditanya, kenapa kamu sholawat? Karena saya cinta Nabi. Kita itu kan hidup selalu banyak hitung-hitungan Pak. Saya melakukan ini supaya dapat ini. Contoh, nanti pengajian ada kotak infak. Begitu kotak infak datang lewat, Anda memberikan infak kepada kotak itu, kalimat yang keluar biasanya apa niatnya? Bu, kenapa sedekah? Supaya rezeki saya lancar. Bu, kenapa sedekah? Supaya saya dapat kembalian yang lebih banyak. Pertanyaan saya, kamu pengen sedekah apa pengen jadi rentenir? Seolah-olah sedekah kita itu berfungsi sebagai debt collector untuk nagih Allah, nyogok Allah untuk mendapatkan yang lebih banyak daripada Allah. Anehnya kita kalau minta kepada Allah, kita minta sebanyak-banyaknya, tetapi begitu memberi kita berikan sedikit-sedikitnya. Betul Bu? Lak ngatung jaluke sing akeh, tapi begitu kita harus memberi peparing, kita berikan yang paling sedikit. Bola balik kula kondo, lak pengajian ana kotak infak, dompetmu ana 100.000, 50.000, 1.000. Semak cemplungke 100.000 napa 1.000? 1.000. Delok munyuk ning kebun binatang sangune 100.000. Pengajian delok kiai infake 1.000. Berarti larang kiai napa munyuk? Jenengan luwih ngajeni kiai napa munyuk? Ngomong munyuk tak kekrek lambemu. Maka kemudian apa? Ketika dikatakan summa istaqamu, istiqomah. Istiqomah itu dalam kebaikan, bukan istiqomah dalam kemaksiatan. Nah, amal itu Bapak Ibu yang paling berat itu adalah istiqomah. Maka mohon maaf,
saya berpesan kepada diri saya apa? Istiqomah untuk menjadi orang baik. Kita itu kan hidup angin-anginan. Karena memang Imam Al-Ghazali mengatakan al-imanu karrih, iman itu seperti angin. Yang namanya angin kadang-kadang kenceng, kadang-kadang pelan, kadang-kadang banter, kadang-kadang lemah, kadang-kadang kuat, kadang-kadang kecil. Itu iman. Lah cara bahasane napa Bu? Kaya entut niku lak kadang-kadang banter, kadang-kadang lirih. Kira-kira sing mambu niku entut sing banter napa entut sing lirih? Kok apal banget jenengan yo. Lah ngentute banter biasanya malah mboten mambu. Duor, mboten mambu tapi ya pes niku malah mambu. Apa meneh katut sak ampase. Allahumma rzuqna istiqomah. Kita minta sama Allah, ya Allah, istiqomahkanlah aku, konsistenkanlah aku di dalam kebaikan. Ibu jajal, jenengan niku saged mboten istiqomah berbuat baik kepada suaminya, tolak ukurnya nggak usah banyak-banyak. Cukup dari senyuman yang ada di bibirmu istiqomah kepada suamimu. Sanggup napa mboten? Kula tak takon, kira-kira lak jenengan dengan teng omah niku kira-kira luweh kathah guyune napa kathah merengute? Guyune napa merengute? Saniki supaya fair yang jawab bapak-bapak. Pak, bojomu ning omah oke guyune napa merengute? Surga niku gambarane guyu, neraka niku gambarane merengut. Berarti bapak-bapak nyuwun sewu, lak ning omah bojomu oke merengute, rumah tanggamu kaya surga napa kaya neraka? Neraka. Niki mbak-mbak bayang, mbak-mbak polwan ingat-ingat. Wong wedok kira duwe pangkat yang guaya apa meneh duwe pangkat, hati-hati. Nggih mboten Bu? Wong wedok kira duwe pangkate menangan apa meneh duwe pangkat. Saya sering ditanya, Gus, perempuan tuh boleh bekerja apa enggak? Oh boleh-boleh saja. Kenapa? Karena suami itu hanya titipan. Kalau tidak diambil Allah minimal diambil mantan. Ya enggak apa-apa. Tapi yang perlu perempuan ketahui adalah boleh kamu gajimu lebih besar dibandingkan suamimu. Tapi jangan lupakan takdirmu sebagai seorang perempuan. Tetaplah jadi polisi yang baik, jadi polwan, tapi walaupun suamimu orang biasa, tolong jangan semena-mena dengan suamimu. Betul Bu? Kalau saya pribadi, begitu menikah, istri saya larang untuk bekerja. Bunda nggak usah bekerja, di rumah saja. Begitu saya menikah, langsung saya katakan, cukuplah kamu menjadi tulang rusukku, aku menjadi tulang punggungmu. Saya membayangkan begini Bapak Kapolres, kenapa perempuan istri saya tidak boleh bekerja? Saya membayangkan begini, istri itu di rumah saja tiap hari dinafkahi masih bisa berani sama suami, apalagi kalau punya penghasilan sendiri, bahaya. Betul Pak? Betul. Orangnya juga datang ini, biasanya ciri-cirinya jilbabnya coklat. Mas, rausa, mas, nggak usah. Jadi nyuwun sewu, kebaikan itu harus dilakukan secara istiqomah. Makanya ayatnya mengatakan apa? Innalladzina qalu rabbunallah, segala sesuatu yang diniatkan karena Allah, tsumastaqamu, kemudian dilakukan secara istiqomah. Saya mau tanya, Ibu, Bapak, nyuwun sewu, malaikat Jibril itu tugasnya apa? Menyampaikan wahyu. Wahyu terakhir disampaikan kepada siapa? Nabi Muhammad. Ini mas, suguhane tisu mawon.
Wis menehi tisu njaluk salaman. Niki tisu lak ngoten niki ning pondok kula biasane tangge ngelap silit ning toilet kae. Paling mikire panitia Gus bentar raine kaya WC ngono gitu. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah nggih awan-awan tapi mboten panas nggih. Sahdu. Mudah-mudahan sesahdu dompetmu. Bagi dompet apa peci. Padha-padha ora ono isine. Malaikat Jibril penyampai wahyu. Wahyu pertama niku disampaikan kepada sinten, Bu? Nabi Muhammad. Saniki Nabi Muhammad sampun sedo. Pertanyaan saya, tugasnya malaikat Jibril sakniki napa? Mosok malaikat nganggur? Mbok kon nglamar dadi polisi? Tugasnya malaikat Jibril niku sakniki napa Bapak Ibu? Tugasnya adalah menyampaikan hidayah kepada orang yang beribadah secara istiqomah. Contoh umpamane teng desa Tegal Gurung niki ben malam Jumat ono pengajian yasinan. Malam Jumat jenengan tindak. Kok malam itu malaikat Jibril belum datang? Sing sabar. Jumat berikutnya ngaji meneh. Kok malaikat Jibril tetap belum datang? Malam Jumat berikutnya datang lagi. Tetap nggak datang. Akhirnya malam berikutnya jenengan mboten mangkat. Padahal jenengan digoleki karo malaikat Jibril. Akhirnya hidayahnya diberikan kepada temannya. Malam Jumat berikutnya jenengan budal. Jibril ra teko, sing teko Israil, modar kowe. Monggo Bu, sedahanten disalami Bu. Monggo Bu. Nggih. Malah kaya bodo yu. Lemu kemayu. Sak awak kok bokong kabeh. Omol ya. Tak kok keri nyesel-nyesel. Fanny pasangin gitu. Nah, pertanyaannya saat ini ngeten. Bagaimana supaya bisa istiqomah baik di dalam bekerja dan beribadah? Apa saja yang bisa menyebabkan kita istiqomah? Istiqomah dalam kebaikan. Jenengan yo petani sing apik. Amin. Jenengan jadi pedagang ya pedagang yang istiqomah dalam kebaikan. Amin. Ana Pak Lurah ya ndi Lurah? Halo Pak Lurah. Pak Lurah istiqomah dengan kumisnya. Amin. Dadi perangkat ya perangkat yang istiqomah dengan segala tugasnya. Amin. Dadi polisi ya polisi sing apik dan istiqomah dengan segala kebaikannya. Amin. Saya barusan dapat kiriman dari teman-teman Mabes Polri. Selama saya di Probolinggo bersama Pak Kapolri diposting di akun IG-nya Pak Kapolri. Saya bilang sama Kapolri waktu itu, Jenderal mohon izin, badai itu datang tidak untuk mengganggu hidupmu, tapi untuk membersihkan jalanmu. Lah nyuwun sewu, kula kondo, piye-piye polisi niku penting. Jajal umpamane Temanggung ki setahun belas rano polisi nih. Kira-kira apa yang terjadi? Banyak barang hilang, banyak perawan meteng tak kandhani. Wong ana polisi mau jek golek-golek apa meneh ra ana polisi. Mau kayak perawan meteng, sing ngetengi sapa ya rupa-rupa ngene iki lho tak kandhani. Codot rahimakumullah. Inilah ya nyuwun sewu. Jangan sampai hanya kesalahan 1-2 orang itu kita menganggap semua orang salah. Kesalahan 1 orang bukan berarti kesalahan sebuah lembaga. Podo polisi nggih ngoten, ujiannya tasik niku.
Niki lak negara niki sakniki yang terbaru sing diuji polisi terus. Lak mbiyen niku polisi sing sering dapat isu niku polisi lalu lintas. Polisi lalu lintas. Lah zaman biyen sing paling kula benci siji, polisi Cilukba. Jadi lampu merah menggok ngiwok ngeng moro-moro. Iya. Biyen polisi lalu lintas. Kalau ki mbiyen tahu boncengan kali Kombes Imam Sugianto, saat ini jadi Kapolda Kalimantan Timur, pangkatnya Irjen. Numpak motor teng Jakarta belok lampu merah kiri. Niki lalu lintas ya. Lampu merah niko belok kiri itu ada beberapa opsi. Opsi pertama turn left go ahead, belok kiri jalan terus. Berarti jenengan melaku angsal. Begitu belok kiri langsung bablas. Ada kalanya berhenti, ada kalanya ikuti lampu lalu lintas. Lah, kula nyuwun sewu ana tulisane ndak? Turn left go ahead. Aku menggok stop. Waduh, mak tertatap aku. Akhirnya helm tak buka. Oh, Gus Miftah to, matamu kuwi aku ngono. Dadi nyuwun sewu, wong polisi nilang niku ya ana undang-undange, Bu. Mila napa dalam kepolisian harus ada propam. Provos dan pengamanan untuk menindak anggota polisi yang nakal. Soalnya nopo? Karena siapapun juga berpotensi nakal, termasuk kulo, termasuk jenengan, termasuk anggota polisi. Lah, mila nyuwun sewu, saya waktu itu bilang sama Pak Kapolri, satu hal yang perlu kita perbaiki citra polisi di masyarakat adalah dengan memperbaiki kualitas polisi lalu lintas, terutama yang bertugas di jalan. Makanya hoak-hoak kepolisian itu kata Pak, contoh nih, numpak motor nganggo sandal jepit ditilang. Niku hoak. Itu hanya himbauan aparat kepolisian supaya kalau naik motor tidak pakai sandal jepit, karena kalau pakai sandal jepit, kalau terjadi insiden dan kecelakaan parah. Makanya disarankan pakai sepatu. Lagian Pak polisi niku wedi. Lah ana ibu-ibu numpak motor nganggo sandal jepit. Karena kalau ibu-ibu sampai ditilang polisi, berpotensi sandal jepitnya nggih napuki cangkeme polisi tak kandhani. Ngerti dhewe wong wedok lek numpak motor kurang ajar, rating ngiwa bolok tengen ngono ku ya ana kok. Nggih napa mboten? Wong wedok ki aneh, ratinge nganan beloke ngiwa. Ora rating moro-moro mak gliyut ngono kuwi. Wonge ya teko iki. Ya melu guyu. Jilbabe biasane pink biasa. Ana tulisannya apa? Dian Pelangi kuwi. Alah, jilbab murah yang gaya. Nah, saniki pertanyaane ngeten, piye carane awake dhewe niki saged istiqomah? Kula wacaken wonten setunggal hadis. Kalau kita konsisten dengan ini insya Allah istiqomah. Ternyata napa Bapak Ibu? Salah satu konsistensi kita dalam beribadah itu dipengaruhi dengan konsumsi makanan yang kita makan. Mila nyuwun sewu, uang niku lak sering tumindak maksiat itu biasanya disebabkan dari rizki yang tidak halal. Mila kanca-kancaku yo, adik-adikku polisi tak kandhani. Aku ki lak nampa duit tak bagi nduk. Duit sing bener-bener halal kuwi langsung mlebu rekeninge bojoku, langsung mlebu rekening pondok. Sing bener-bener halal kula yakin niku halal, niku kula lebokke teng rekening bojo kula. Karena kalau istri saya ini pasti untuk ngurusi anak-anak santri dan anak saya. Mergo pondoke Gus Miftah niku lak gratis. Makan minum gratis, mondok gratis. Padahal jenengan pirsa Pak, santri niku lak mangan, Gunung Merapi pindah ning piring tak kan. Metutuk wae. Kaya wetenge cah kae Pak, gede ngono lho ya Allah. Ya Allah. Kaya wetengmu iki lho, wetengmu lho. Kowe iki lho. Sing ngerokok ke lho ana kae. Tapi lek wong wetenge gede ngono kae biasane manuke cilik nek delok. Papal kula. Niku penelitian ilmiah kok niku. Soalnya kula mben lak wetenge gede, Pak.
Begitu mau coba penelitian wong wetenge gede manuke cilik, akhirnya saya berusaha keras supaya perut saya kecil. Dan yang terjadi seperti ini. Tetap cilik matamu ngawur. Ya gede kok wadah. Bosok ke cangkeme. Tetap cilik. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, uang niku lak tumindak maksiat biasanya dipengaruhi dari konsumsi makanan minuman yang mungkin diragukan kehalalannya. Beda lah Nabi Sulaiman niki. Kalau niku gadah cerita Nabi Sulaiman saya sangat. Nabi Sulaiman niku lak diwenehi kathah urung mesti ditampa. Apalagi kalau kemudian niate menehi niku ora bener. Ratu Balkis datang ke kerajaan Sulaiman dengan membawa sekian kintal emas, tapi oleh Nabi Sulaiman ditolak. Soalnya apa? Nabi Sulaiman tahu Balkis datang pengen meremehkan Nabi Sulaiman, seolah-olah Ratu Balkis lebih kaya dibandingkan Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu sugih ra umum, sampai ada riwayat yang mengatakan Nabi Sulaiman itu bojone 1000. Pula bendina teles Mas. Lah terus wadake iki lho. Gus Miftah bojone pinten? 4 matamu ngawur. Siji ora tau ning omah. Saya sudah seminggu, sudah 10 hari baru pulang tadi malam jam 3 pagi. Jam 3 pagi, jam 9 wis mangkat. Niki kula mulih mangkat meneh, mulih baru tanggal 10. Nah, 10 setengah hari. Tanggal 11 pagi saya agenda dengan sarapan Pak Kapolda Jogja, bar sarapan minggat meneh sampai tanggal selawe. Kan rambutku ora tau teles. Kan aku jadi ingin. Apakah solusinya harus menikah lagi? Saya jawab yes, itu mesti rondo. Emangnya aku cowok apaan? Kan aku setia. Setiap kota ada matamu, yora kok. Kayak polisi, podo, oleh rabi luwih sangka siji. Bojo gila oke-oke yang gak masalah. Mungkin apa mboten Pak? Tasih kelingan mboten. Kopda Muslimin. Niku duwe pacar pemandu karaoke. Akhirnya minta kepada orang untuk membunuh istrinya. Kalau kurang ngajar tau, ndelok bojone ya ampun ditembak orang mati-mati, diracun ya ora mati, ya ampun dan ya ampun loh, ditembak ping pindho ya ora mati loh Pak, bor ya ora mati, kaget. Masa kayak ning ngarep salon. Mbak Polwane iki lucu, kaget kok sing dicekeli cangkeme, kaget aku. Ya niku nyuwun sewu. Ya masalahnya perempuan ngono. Hati-hati. Perempuan itu sumber solusi, tapi perempuan juga sumber masalah. Tapi Nabi Sulaiman niku nyuwun sewu. Pernah satu ketika mendapatkan hadiah dari semut. Nabi Sulaiman mau berangkat bersama pasukannya melewati lubang semut. Lah Nabi Sulaiman niku lak ditakdir karo Gusti Allah paham bahasa hewan. Begitu Nabi Sulaiman mau lewat jalan, ono semut berbisik-bisik karo kanca-kancane. Waduh, Sulaiman lewat, iki mesti keidak-idak ki aku. Nabi Sulaiman mendengar curhatan semut, akhirnya Nabi Sulaiman membelokkan pasukannya, tidak melintasi lubang yang ada semutnya, sehingga semutnya tidak diinjak-injak. Nabi Sulaiman krungu. Kula niku ya titik-titik ngerti bahasa kewan kok kula. Wingi wong Temanggung tindak nggen kula kudune menggok ngiwa kebablasan. Langsung dicegat karo kirik. Hop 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 hop. Akhirnya kiri tak bualang kena ndase malah bengok-bengok, kenging kenging kenging.
Apa Bu? Kaing-kaing lah asune iki sapa ya kaing-kaing. Nah, akhirnya apa? Ucapan terima kasih semut kepada Nabi Sulaiman. Semut niku matur ngeten, "Sulaiman, saya pengen berterima kasih kepada Anda. Saya ingin memberikan 1 butir gula kepada Anda." Ditampa karo Nabi Sulaiman. Dadi diwenehi emas berkintal-kintal karo Balkis, ditolak. Tapi diwenehi gula hanya 1 butir, ditampa. Akhirnya apa Bu? Semutnya merangkak dari kakinya Nabi Sulaiman naik sampai mulutnya Nabi Sulaiman. Begitu sampai mulutnya Nabi Sulaiman, gulanya dimasukkan ke mulutnya Nabi Sulaiman. Lah niki pelajarannya ngeten, Pak Wakapolres dan kanca-kanca. Gajimu kuwi hakmu sing paling halal. Jadikan gajimu itu untuk nafkah keluarga. Umpama kowe dadi polisi oleh rizki, tolong dipisah. Sifatnya untuk perjuangan yang lebih besar. Padha karo kula ngeten. Kula lak jenengan nak ngerti kanca kula jenderal-jenderal niku. Kula niku lak diwenehi dhuwit kanca-kanca jenderal niku. Niku langsung kula lebokke yayasan. Damen apa? Untuk perjuangan, nggih tuku tanah, nggih ngembangke pondok, nggih nambah lokal dan lain sebagainya. Apa Pak? Badhe ngamplopi? Oh, tak pikir badhe ngamplopi. Kan aku kaget. Ibu-ibu lak moto mriki men mboten butuh flash nggih. Monggo Pak Pinara. Wes rasa salaman bae to. Monggo Pinara kali Pak Wakapolres. Subhanallah. Pak sinten paring asma? Pak Sri munggah panggung langsung, panggungnya Padang nggih. Oh bathuk to, bathuk. Matur nuwun Pak Sri. Lah berarti napa? Uang niku iso tumindak konsisten dengan kebaikan itu berangkat dari makanan yang dikonsumsi. Ibu-ibu hati-hati lho nih. Wong wedok niku lak biasane tanggane wuh kon rewang nggih napa mboten? Kadang-kadang sing duwe omah rong mangan, sing rewang wis icip-icip. Ayo, apa ora? Icip-icip kok tanduk iki saka ngendi ngoten? Rewang tanggane mantu gawe lemper, sing duwe omah rong mangan lemper, sing rewang wis gembol lemper. Itulah alasan Pak Wakapolres kenapa perempuan itu kemana-mana termasuk pas pengajian membawa tas. Kuwi lak tujuannya mung siji, seneke turah sel ngono kuwi mongan. Tas iki gedene ya Allah. Kula elek iki. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eling-elingan wong sing paling pelit Kanjeng Nabi disebut jenengan ra gelem maos selawat. Kuwi wong paling pelit. Termasuk jenengan pelit kabeh niki. Kanjeng Nabi Muhammad dawuh ngeten. Man akalal halal sofa dinuhu wa raqqa qalbuhu walam yakun li da'watihi hijabun. Man sapa wonge akala mangan sapa man al halala ing barang kang halal sofa mongko dadi bening apa dinuhu agamane man waraka lan dadi empuk dadi alus apa qalbuhu atine man walam yakun lan ora ana li da'watihi kedue dongane eman apa hijabun aling-aling. Wong niku lak mangan halal nomor siji agamanya padang, agamane ora peteng, agamane dadi bening. Penampakan bening niku saking napa? Saking pasuryan.
Maka orang beragama itu wajahnya menyenangkan. Ngopo kae? Udan. Oh, grimis. Dadi nyuwun sewu. Kula mbiyen kenal Desi Ratnasari niku sejak tahun 2007. Pas ayu-ayune Desi Ratnasari. Statusnya janda. Waktu niku kula takon ngeten. Mbak Desi, teh, kok kowe ayu banget ki, wedakmu apa? Apa padha karo wong Temanggung, wedak FIFA nomor 4? Ternyata jawabannya mboten, Bu. Saya itu jarang bedaan, Gus. Tapi saya selalu konsisten membiasakan diri wudu setiap kali saya beraktivitas. Embuh ngapusi apa ora, nyatane Desi Ratnasari ayu tekan tuwa. Alasannya katanya wudu. Jal tak takon, ibu-ibu menika menawi badhe sare, apa meneh pas badhe kumpul kali bojone, biasane wudu riyen napa mboten? Pantesan rupamu budak. Wong lanang, larepe kumpul karo bojomu wudu apa ora? Alah ora, rondo lho, bengi keliling kampung, kebelet nguyuh sanggon-gon ora cewek. Begitu mulai langsung kumpul karo bojone. Hati-hati, bisa jadi keluarnya air mani tercampur dengan sisa air kencing. Kok dadi anak ambune pesing. Mila ibu-ibu lah tekloni bojone, ayo Bu, kelon, langsung mau stop. Wudu dhisik. Takoni, kowe nguyuh cewek apa ora? Lho tenan niku, Pak. Mosok nguyuh ora cewek, malah sangune ilmu tutul ke tiang listrik. Kesetrum modar kowe. Uang niku lak terbiasa dengan perkara sing halal, mangan sing halal kuwi wajahe nyenengke. Wajahnya bening. Soalnya napa? Sing didhahar panganan sing halal. Awake dhewe niki nyuwun sewu hati-hati. Sing kedua ngeten, tak teruskin dhisik. Ya Ali, he Ali, man akala subuhat, barang siapa makan makanan yang subhat, istabaha, dadi campur aduk ngalahi ing ngatasé man apa dinu agamane man, wa atlamalan dadi peteng apa kalbu atine man. Wong niku lak mangan subhat, atine peteng. Lak wong mangan halal atine empuk. Contoh, niki mbuh subhat napa haram jenengan persani. Jenengan tuku kacang godhog. Pas tuku kacang. Bakule ngedoli. Jenengan biasane icip-icip tanpa nembung. Hooh apa ora? Niki kebiasaan nih. Tuku kacang, bakule ngladeni jenengan tanpa izin njenguk kacang. Pluk pluk pluk. Niku nyuwun sewu. Itu kalau penjualnya tidak ikhlas, status makanan yang Anda makan itu tidak hanya subhat tapi haram. Malih tuku buah sing dituku semangka, sing diicipi kelengkeng. Biasa tuh Pak Wadi niku tuku buah moro-moro icip-icip tanpa nembung. Itu berpotensi subhat bahkan haram kalau sampai penjualnya tidak ikhlas. Nate Bu sering malih lah niki transaksi jual beli mangkat ning warung blonjo kuwi ngopo cangkeme kuwi? Udan, kalau udan mung banyu mawon, ora lak mati, paling masuk angin, bokonge, kayak wong tua moto HP ini crossing gaya mbah, langsung lunga. Orang ngawaki belas iki lho. Mesti wong kayak panjang umur kayak soalnya budek. Loh, orang budek itu panjang umur Pak.
karena nggak pernah dengar ketika dipanggil oleh Allah yang Maha Kuasa. Mula lah pengen panjang umur gampang dadi wong Buddha. Yes. Tak dongake wong Tegal urung muga-muga budek kabeh. Amin. Loh, tapi ana lho Pak Bu. Budek sing pura-pura budek sing apik niku ya ana. Bahkan nilainya ibadah. Napa? Budek etok-etok ora krungu ketika koncone ngentut. Itu berpahala. Tuat krungu ora? Wah mana ini? Niku berpahala. Jajal awakmu, ala ora krungu malah digoleki kok mambuntute sapa ya niku. Hei, cangkemmu meneng kok, kekrek lho ora meneng. Ndang lungguh to yuk. Santai mawon. Hujan pergi meninggalkan genangan, Gus Miftah pergi meninggalkan kenangan. Iya. Yakinlah hujan itu turun bukan jatuh, yang jatuh itu aku, jatuh hati sama kamu. Apa rumangsane wong wedok kang nganggo payung mergo wedi banyu udan? Ora. Wong kae nganggo payung ora mergo wedi banyu udan, ning wedi wedake luntur tak kandhani. Ada saja. Kalau teko keri nyesel kayak ngopo ngono lho. Mbok yo lungguh liyane lak yo ono to. Oh cah cilik, oh lemune kaya ngono cah cilik, mbahmu. Oh bokonge sak tampah ngono. Iki lho kandhake Tukimen lho kowe. Iki Tukimen iki. Halo men. Ya Allah Tukimen sugih. Sugih untu. Mas Tukimen. Dadi nyuwun sewu. Ibadah itu bisa konsisten ketika dipengaruhi oleh makanan yang halal. Maka man akal halal siji sing sapa wonge mangan panganan sing halal sofa dinuhu maka dadi bening agamane. Tak dongake muga-muga niki agamane dijaga kali Allah. Amin. Dadi njaga panganan berarti menjaga agamanya Allah. Maka Al-Quran mengatakan ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan thayyiba. Wahai para manusia makan dan minumlah apa yang ada di muka bumi yang halal dan baik. Lah gaji rizki itu bagian dari rizki yang baik. Gaji yang baik. Mila sing remeng-remeng hati-hati. Lah sing berpotensi banget oleh duit remeng-remeng iki nyuwun sewu. Salah sijine profesimu. Loh, profesi ini polisi. Kalau tak kandongin dan mergo jenengan tak anggap adik-adikku, tak kandani le. Aku mbiyen duwe kanca pejabat ning Yogya. Kanca polisi, oknum polisi. Orangnya sekarang di penjara, belum pensiun di penjara. Jadi cangkem kula niku terbukti. Orang kok kula ngomong kula sekti mboten. Ning niki pelajaran. Cinta cilik kanca-kanca niki. Zaman itu sombongnya naudzubillah min dzalik. Kula sering kondo, polisi tentara niku pengen mlebu surga, iso luwih dhisik tinimbang kiai. Soale kiai niku mung duwe cangkem, polisi karo tentara niku mboten namung cangkem tapi duwe pasal. Yang ketika itu ditegakkan nyuwun sewu, amar ma'ruf nahi mungkar dengan kuasanya, dengan SK-nya, dengan jabatannya, mlebu surga luwih gampang tinimbang kiai. Padha karo Pak Sri. Pak Sri mangkatmu apa ning kene, Pak? Dinas apa? Staf ahli bupati. Bupati iki duwe tanda tangan payu. Dadi nyuwun sewu, bupati mlebu surga iso luwih dhisik tinimbang kiai. Tapi sak wangsule ketika kita gunakan sebaliknya mlebu neraka ya dhisik dhewe. Kula kandhani, kanca kula ndan. Pangkate sakniki bintang tapi nyemplung penjara wis suwe. Kula kandha, Bang. Wong ngene kula kalih kula jan sak karepe dhewe niku. Wong sing mlebu ning ruanganku iki Gus, sing ora nggawa duit ki mung awakmu tok. Saben tamu rene kudu ketemu aku kudu nggawa duit. Kula kandhani, dan mergo kula cedak waktu itu. Wong niku mangan terus, nggak ada yang keluar nggak sehat. Apalagi kalau yang dimakan barang haram, mesti ora sehat. Ngombe terus ora ana sing metu, mesti ora sehat. Nggih napa mboten, Pak? Jajal ngombe sak gentong ora ana sing metu. Kelempoken wetengmu. Padha uang itu masuk terus nggak ada yang keluar, pasti nggak sehat, apalagi kalau uang haram. Mila lah ana sing mlebu
kudu ana sing metu. Bocah kae lemu barangkali mangan terus mergo ora ana sing metu. Burak-burak budek lho, ya Allah. Nah, kanca kula niki ngomong napa kalih kula? Alah teori Gus, urip ning donya ki ya butuh duit. Ora kaya awakmu kiai, ora ndek duit teori tok. Yang terjadi napa? Kan teman saya bermasalah 2 orang waktu itu. Sing siji dijaluki duit 500 juta. Sing siji dijaluki duit 500 juta. Itu kejadiannya tahun 2007. Orang yang sebenarnya kasusnya bisa diselesaikan kalau istilahnya Pak Kapolri itu apa? Restoratif justice. Diselesaikan secara kekeluargaan, rampung. Tapi ternyata justru menjadi ATM untuk yang bersangkutan. Jaluki Kang 500 juta, 500 juta. Kula kondo, hati-hati dan duit halal wae lak mlebu rono sing metu ora apik. Apa meneh duit haram. Dia mengatakan apa sama saya? Teori urip ning donya kudu duwe duit. Oke. 3 bulan kemudian apa yang terjadi Bapak Ibu? Anaknya mlebu rumah sakit, teng rumah sakit Guangzhou, Cina. Jantungnya bocor. Anda tahu berapa yang harus dia keluarkan? Dia cari uang dengan cara memeras dapat 1 miliar, anaknya masuk rumah sakit mengeluarkan biaya 3 miliar. Allah ngambil dengan jalan yang tidak mengenakan. Mila nyuwun sewu Pak. Kenapa dalam agama ada istilah barokah? Berkah niku napa? Ziyadatul khair, bertambah nilai kebaikannya. Mila awak-awakmu iki sapa vokalis iki? Farizal, sapa meneh santai wae le, Nduk. Pangkatmu cilik rapopo, sing penting selamat. Daripada jenderal di penjara. Jadi berkah niku ngeten. Awakmu duwe pangkat jabatan, pangkatmu ana apike, kuwi berarti berkah. Kowe diwenehi duit karo Gusti Allah saya suwe, saya sugih, saya akeh manfaate, berarti duitmu berkah. Kowe diwenehi pangkat jabatanmu ada nilai kebaikannya, berarti pangkat jabatanmu berkah. Kowe nandur mbakomu ana apike, ana manfaate, berarti mbakomu berkah. Kowe saya suwe, saya lemu. Nah. Kok kenapa kalian duding-dudingan kenapa? Ada polwan yang gemuk kah? Aja lemu-lemu Nduk. Sebenarnya nggak ada teori gemuk. Yang benar adalah 100 kg di bumi sama dengan 30 kg di Mars. Itu artinya kamu tidak gemuk, hanya salah planet ya. Besok pengajian ini Mars wae Nduk. Tapi lak wong lanang iki bojo lemu. Top. Setengah jam mau keloni sikilmu kram tak kandhani. Sama kok weteng kabeh. Sampai kemudian Imam Asy-Syafi'i niku nate matur kepada gurunya namanya Kiai Waqi. Syakautu ila waqi'in su'akhifdi. Saya curhat sambat kepada kiai saya namanya Kiai Waqi. Kenapa saya susah menghafal? Fa'arsadani ila tarkil ma'asi. Beliau memberikan petunjuk kepadaku untuk meninggalkan kemaksiatan. Fa'akhbarani bi annal ilma nurun. Beliau mengkabarkan kepadaku bahwa ilmu itu bercahaya. Wa nurullah la yuhdalil asi. Dan cahaya Allah tidak diberikan kepada orang-orang yang bermaksiat. Termasuk maksiat masalah panganan. Nyuwun sewu. Anggah ungguhe wong Jawa kuwi lho. Senajan to disuguh la ora dimanggake, ora bakal wani mangan, ora bakal wani ngombe. Soalnya napa? Kalau belum dimanggake, belum tentu walaupun di hadapan kita itu jatah kita. Mula cara wong Jawa diwenehi unjukan daharan monggo dipun. Oh, kira tau basa iki lho.
monggo dipun kersakake. Lah monggo dipun unjuk kuwi berarti sing mau pangan mung banyu tok. Lah monggo dipun dahar berarti sing mau pangan panganan tok ora ana unjukan. Lah cara bahasa Jawane alus jenengan nyuguh tamu menika bahasane monggo dipun kersakaken. Lah lucune wong Temanggung ki wong Jawa tapi kelangan Jawane. Ora ngerti karo bahasa Jawa. Kula ana rombongan Banjar saking luar kota tindak nggen kula open house bodo. Gus, kula sak rencang rawuh teng pondokipun Gus Miftah. Kanthi menika kula badhe ngendikan. Monggo salajengipun Gus Miftah kula aturi matur. Goblok ya aku. Sing bener niku kula sowan apa kula rawuh? Kula sowan jenengan rawuh. Pak Wakapolres jawab apa bukan Pak Wakapolres? Bukan. Orang mana dan? Jawa Barat. Oh Jawa Barat. Nah, jadi nanti kalau ketemu ibu-ibu Pak Wakapolres makan, monggo Bu kula aturi mbadok. Nah ngeten iki. Loh, bahasa Sunda niku nyuwun sewu Bu. Halusnya padha karo bahasa Jawa. Hanya kita nggak paham saja. Ya saya 1-2 tahu lah. Cicing mah ulah gandeng, teh kucing mah diserondeng kayak gini. Yang lucu dan ada orang ngapak main ke kampungnya orang Sunda. Begitu masuk kampungnya orang Sunda, orang ngapak nginjak kotoran. Teriak dia, "Tai ini siapa kie?" Orang ngapak. Dijawab sama orang Sunda, "Iya mah taina urang." Ini tainya urang. Lah urang menurut orang Sunda sama orang ngapak itu kan beda. Menurut orang ngapak urang itu udang, menurut orang Sunda urang itu orang. "Tai ini siapa kie?" Dijawab sama orang Sunda, "Iya mah taina urang." Orang ngapaknya langsung teriak, "Inyong ra percaya, masa taine orang gedene sekiye?" Jadi ini nyuwun sewu. Berangkat dari makanan yang halal. Imam Syafi'i sekelas imam besar itu pernah setak sehingga dia ngaji merasa hafalannya susah. Ternyata ketika minta petunjuk kepada Kiai Wake, saya matur kepada Kiai Wake, nggih sing bener kula sowan jenengan rawuh. Kula matur jenengan ngendikan. Kula bidal jenengan tindak. Saiki tak tes. Bu, lan jenengan kula paringi donga kersa napa mboten? Nah, sing bener purun sing jawab kersa kuwi goblok. Kula purun jenengan kersa. Purun kula kok kersa. Salah, Pak. Kaya santriku, ana tamu mau ngerokok nggak punya mbako karena dia nggak mau rokok jadi. Akhirnya santri saya kasih uang, sana kamu beli soto. Mulih malah nggawa soto. Padahal soto kuwi mbako. Mulih digawake soto. Dancuk aku. Kula niku kasrak teng panggung, Pak. Lah teng pondok kali santri kali bojo kula iki basa. Kula ngoten iki weanan kali bojo kula mon basa. Bunda sampun dahar napa dereng? Jadi kula mulih bangi wau dalu. Kula ora tau mulih tok begitu masuk kamar langsung kula matur, "Bunda, napa krotone pun siap?" Napa niku kroto, Bah? Pakan manuk. Bila Pak Sri, Pak Wakapolres, Bapak-bapak, Pak Lurah, nanti pulang ketemu istrinya langsung, Pak. Kroto. Ya, terus hadise, sak durunge terus selawatan dhisik yo. Ayo bocah-bocah adrawi. Ngersak ana kotak infak ra iki? Ora usah. Ana? Ora ana. Ya wis jos panitiane. Sugih. Amin. Wah, lurahe ngombang-ngombe wae. Ibu-ibu kalau punya suami berkumis pertahankan. Fik dia lele bukan buaya. Pak Lurah. Kumismu jijiki Pak Lurah. Shallu ala Nabi Muhammad. Ngersake lagu napa? Sederek kita sedaya jaler estriane mlantu
tuane mlantu mum ayo malah domblong. Sesa insyaallah Gus Miftah mlebu surga diiringi kalau hadroh al-hakam. Ning ya kuwi ning surga aku kelon karo bidadari awakmu hadroan tok. Keteplak ketepluk keteplak lah telat tok. Aja telat le. Iki biasane sound system lah dienggo hadroh swara miku dikurangi. Ora ngono kuwi carane. Was mau kurang. Itulah bedanya sound system sama cewek. Sound system diragati oke kita wujudi, cewek diragati entek oke diuntal kancane. Are you ready? Siap. Sing bengoke buanter tak dongake muga-muga angsal rezeki sing halal. Amin. Lah pripun Gus lambako hukumnya haram napa halal? Lah engko dibahas. Mila wong NU ki top. Sanggon-gon cangkeme ngerokok nggih. Monggo Pak Lurah ngerokok Pak Lurah. Apa? Riko, yo ora apa-apa wong sing ngerokok cangkem-cangkemmu dhewe. Sing cilaka lurah ngerokok kayak kelembak menyan. Ya Allah. Tapi saya itu bersyukur kan. Saya itu orang NU, tapi alhamdulillah sampai hari ini saya belum pernah merokok sama sekali. Kula niku njajal ngerokok pisan pas sunat. Teman saya bilang, "Gus, kalau ngerokok nanti cepat kering loh, nggak gondang." Kula begitu sak sedotan wis mutah-mutah. Jadi sampai hari ini kula mboten tahu ngerokok. Padahal bapak saya merokok, adik saya merokok, kakak saya merokok, santri saya banyak merokok. Bapak saya usia 70 tahun masih merokok. Akhirnya saya pulang saya bawakan buku bahaya merokok. Alhamdulillah bapak saya langsung berhenti membaca. Ibu-ibu kalau cari anak mantu seneng yang merokok apa tidak? Gus Miftah. Kenapa? Jelas jantung saja dijaga apalagi anakmu. Iya. Wah, langsung sih baiki ya Allah. Kayak disengkake tak kandhani. Lho, wis tuwa untuk merokok iki lho. Mbak yuswane pinten? 7 doso, Masya Allah. Orang merokok itu tidak bisa tua. Karena sudah muda, sudah mati. Tapi teori ini nggak berlaku untuk Simbai. Monggo Mbak. Ya Allah, niku ompong kira mergo tuwa, mergo kan nyesep rokok tak kandhani. Untune rong tukul. Kurang ajar Pak Sri. Untune rong tukul sidene. Simbai iki untune entek, mergo ngopo kakean mentil gitu. Ayo Pak ngerokok kabeh Pak. Wong Temanggung ya ora apa-apa. Ngelinting, wis arepmu ora wong. Oh kae ngelinting ya Allah tingwe kiri. Lah kula kan takoni Gus, wong NU rokok hukumin apa? Makruh. Wong Muhammadiyah haram. Kenapa orang Muhammadiyah mengharamkan rokok? Soalnya Muhammadiyah takut dengan peringatan pemerintah. Lah jenengan nyuwun jauh, nyilih rokok Mbah. Niki ana tulisane niki biasane. Lah niki tulisane. Peringatan pemerintah. Ora ono. Iki. Rokok itu membunuhmu. Nah. Napa wong Muhammadiyah mengharamkan rokok? Karena peringatan bahaya merokok hanya ditujukan kepada orang Muhammadiyah, tidak ditujukan kepada orang NU. Buktinya apa? Rokok itu membunuhmu, bukan membunuhnu. Membunuhmu Muhammadiyah, bukan membunuh orang no. Sing lucu kula dikonco wali kota Muhammadiyah gawane ngerokok. Iki Muhammadiyah melu ngerokok ngopo Bro? Nyuwun sewu Gus, kula masalah kula Muhammadiyah, tapi masalah rokok kula melu wong NU. Matamu kuwi. Santri kula niku ngerokok mawon duwe sampai puji-pujian no. Sing sapa wonge bar mangan orang rokok padha karo wong sing ora cemok.
Kudune lak diteruske sing sapa wonge bar salat ra wiritan padha karo wong adus rasabunan. Coba. Monggo Mbah, ngapunten. Wah, nganti rupane kaya asbak, Mbah. Kula niku Pak Wakapolres rokok enggak? Saya itu bingung, rokok itu nikmatnya di mana? Tapi saya enggak membenci perokok. Wong kula niku mbiyen jaman tasih bendina ngurusi bocah-bocah klub malam, bendina ndelok wong mabuk. Kula yo ora tahu sing jenenge mabuk niku kaya napa. Jangankan mabuk, ngerokok mawon kula mboten kok. Ning kula mboten sengit kalih wong ngerokok, wong cangkem-cangkeme dhewe. Bapak kula ngerokok sampinge dokter, seneni, Pak ngerokok terus nanti mati lho. Bapak kula jawab, mati ya sumet meneh. Ampun. Sing cetha Mbah, wong ngerokok niku dideni maling, ditakuti anjing. Soalnya napa? Watuke ra tau mandeg. Kruwuk ngono. Dadi watuke tukang rokok niku padha karo watuke polisi niku Bimas. Aku iki nduk bedoke Bimas karo Intel, ora perlu ndelok seragame. Cukup saka watuke. Iki beda. Intel watuke diempet. Intel to. Tapi lak Bimas. Cuma niku Bimas. Oh itu Bimas ya. Lah Intel diempet-empet ya, kan intelijen. Harus. Sedherek kita sedaya jalar estrian nem lan tuwa mumpung urip padha ilinga golek sangu lunga mumpung urip padha ilinga golek sangu lunga salatullah ora gelem mesti dipeksa timbalane kang maha kuwasa ora gelem mesti dipeksa salatullah
menghalalkan segala cara untuk mendapatkan uang. Yen wis mati bondo ra melu, bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing nemu. Sing ning kubur rasane lara, anak bojo ra tau ndonga. Sing ning kubur padha tangisan, anak bojo rebutan warisan. Sholawat tanpa hadroh. Sholatullah salamullah ala Rasulillah, Rasulillah. Sholatullah salamullah Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tapi lek rezekine halal nggih nafkah anake insyaallah anake gelem ndongake wong tuane. Bocah cilik diulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai, dadi kiai. Kaya ngono ya ora mau amin keto yu. Telat Kang malaikatnya minggat. Diulangi ya, bareng-bareng ya, diamin ke ya, aja telat ya, sing kompak ya. Prok jadi apa? Pak Tarno Kiai ya. Sing bengok ibu antar tak dongake anake dadi kiai. Walah santri apa dadi kiai sapa Gus? Salah. Saniki nyuwun sewu. Kiai sugih-sugih. Aku karo Bapak Kapolres duitnya oke aku. Muga-muga dadi jenderal dan amin. Ora kudu oke sing penting halal berkah. Wong kula mbiyen jaman Rabi ora duwe apa-apa. Mas kawin mawon lak Kanjeng Nabi 20 ekor unta, Gus Miftah 20 ekor tengu. Kan aku miskin. Sangkek miskin mbiyen ora ana cah wedok sing gelem pacaran karo aku. Aku jomblo bukan karena aku nggak laku, tapi karena memang nggak ada yang mau. Tapi hari ini saya katakan kepada mereka, di balik kesuksesan seorang laki-laki akan ada banyak mantan yang menyesali. Iya. Oh no. Jadokno karo Gus Miftah telat. Kalau Pak Lurah beda. Di balik kesuksesan seorang laki-laki ada doa dari seorang istri. Betul Pak Lurah? Itu artinya semakin banyak istri semakin banyak yang mendoakan. Setuju Bu? Bocah cilik diulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai, dadi kiai. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep derek pengajian. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep derek sholawatan. Sholawat ala Toha Rasulillah, Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Pak Kapolres, jenengan matur karo Pak Agus, Pak Kapolres. Kalau apel pagi atau memulai kegiatan, salah satu pembukaannya dimulai dan dibuka dengan membaca sholawat. Cuma mana kita buka dengan sholawat nariyah. Wah keren, Polres Temanggung insya Allah jaya. Amin. Yang bisa lain, Pak Lurah yang ngono. Memulai aktivitas hari ini para perangkat desa, mari kita membaca sholawat nariyah 1000 kali. Malah semaput nyambut gawe.
Nah, termasuk yang dimaksud man akaral halal sofa dinuhu, bening agamanya. Ini kenapa? Wong nglakoni perintah-perintah agama niku rasane enteng. Diajak pengajian mangkat, diajak solawatan mangkat, yasinan mangkat. Soalnya nopo? Sofa dinu, agamane padang, agamane bening. Jadi nglakoni nopo-nopo niku rasane enteng. Diajak pengajian yo ora kakean takon. Jak pengajian takon, kiai ini sapa? Ganteng apa ora? Kacamatanan apa ora? Napa Bu? Copot apa nih? Kacamatanya copot. Sorry, mataku terlalu indah untuk kamu nikmati. Aku ki maca kacamata, aku nganggo kacamata iki mergo nglirik Mbak Polwan cangkeme kawatan. Lah Mbak Banser kalau nikah dengan Banser Banser kalau menikah dengan Polwan yang giginya kawatan pasti setia. Nah, kenapa? Giginya saja dijaga apalagi hatimu. Nah. Tapi saya melarang istri saya pakai kawat gigi. Kenapa? Aku bayangke lah bojoku pakai kawat gigi tak cipok nyantol cangkemku. Pantesan kawat jemuran yang pondokku hilang terus. Lah wong diundang diajak ngaji kok dadak takon kiai ini sapa? Lucu nih lah diajak pengajian ramangkat kakean sambat tapi lah tonggone nanggap jadilan ora diundang mangka. Kamu kok jadilan iku ngundang demit. Kok sing teko wong Tegalurung. Berarti wong Tegalurung kaya demit. Berarti lurah. Mila Bapak Ibu para demit rahimakumullah. Itulah pentingnya mengkonsumsi yang halal. Sofa dinuhu. Termasuk perkara-perkara cilik hati-hati. Jenengan genduren selamatan nih kok. Jangan bawa pulang makanan dan minuman yang memang bukan hakmu. Kecuali sudah dipersilahkan. Umpamane kuwabe nggo berkat dewe-dewe dan pas selamatan itu. Lah ning kene kok ana jajan akeh. Niku lak tuan rumah yang menghalalkan, mok lebokke ning besekmu ora apa-apa. Tapi lak tuan rumah yang mboten menghalalkan, jangan sekali-kali dibawa pulang. Niku mung perkara sepele, tapi bahayani. Satu hal, Bapak Ibu, mang catet. Wong Jawa niku punya istilah, makanan itu masalah sepele, tapi jangan sampai kita disepelekan gara-gara makanan. Kulo paling rasen. Mila kulo ngomong kali bojoku lak pengajian, saya selalu bilang, "Beb, ada yang salah?" Ya kadang beb, kadang bunda, daripada awakmu wong Temanggung, mama halah. Mama tungkai meletek. Ora pantes. Mbak Polwan, apa bedanya orang dulu sama orang sekarang? Bedanya satu. Kalau orang dulu otot kawat balung besi. Kalau orang sekarang gigi kawat untuk selfie. Kata Mbak Polwan ki mulih langsung nggih laporan ning Bareskrim gitu ya. Melaporkan Gus Miftah atas dugaan pelanggaran KUHP pasal 335 perbuatan tidak menyenangkan. Selalu ala Nabi Muhammad. Nggih niku. Panganan walaupun disuguhke orang dimanggake aja mok jiko. Itu bisa jadi bukan hakmu. Oh kadang-kadang ngeten ana tamu. Kan masih ada tamu berikutnya. Bisa jadi itu nyuguh semua orang. Lah mau jiko dhewe bisa jadi dirasani karo tuan rumah. Padha karo awake dhewe niku nyuwun sewu kaya perkara korek niku. Umpama jenengan ngersake nganggo koreke simbah iki, mbok ya nembung. Jadi belajar dari hal-hal kecil
sehingga ibadah awake dhewe niki enteng, apik, bening padang. Karena ingat, korek api, pacar itu seperti korek api. Kalau nggak hilang ya diambil teman. Iya, ngono Palura. Iki ketoke anggotamu kasih jomblo dan ya gitu. Ini banyak yang jomblo ini. Oh. Polisinya yang jomblo ngacung. 1, 2. Kok cuma 2? Oh, serius? Ini polwan juga jomblo semua. Oh, anak baru tuh dan. Oh alah. Udah, tak dongake. Sejomblo-jomblonya kalian segera berakhir. Amin. Di mana berakhirnya? Kalau tidak di pelaminan, minimal di pemakaman. Semangat le untuk polisi yang lebih presisi. Dulu kalau kamu baca di presisi itu ada istilah moderasi. Itu salah satu yang support saya itu, moderasi beragama. Makanya saya atas seizin presiden membuat gerakan namanya gerakan moderasi beragama dan bernegara yang happy dan menyenangkan. Karena agama itu solusi bukan masalah. Balik teng perkara halal. Panganane sing halal, agamane padang. Yang kedua, waraqaqal buhu, atine dadi empuk. Ciri-ciri hati sing empuk niku napa? Ora tersinggungan, ora baperan. Ora kaya wong Temanggung, koncone nulis status WA tersinggung. Kalau ada orang posting status, hatimu tersinggung, bukan statusnya yang bukan statusnya yang salah, tapi hatimu yang bermasalah. Pak Kapolres, syarat dadi wong gede itu adalah gak boleh baperan. Kaya kula lak baper cepet modar, bendina dibuli karo wong. Kula ceramah dibuli. Pas perkara wayang nika ada orang yang mengharamkan wayang, saya lawan, saya dibuli. Yang komentar 15.000. Mereka ngira Gus Miftah kena mental. Tapi saya fine. Kenapa? Saya baik-baik saja. Saya tidak pernah sakit hati. Kenapa? Karena komentarnya tidak pernah saya baca. Kok kurang menggawean? Anak sing gawe status Pak Lurah ya komentarnya diwaca, followernya mung loro. Pak Lurah punya TikTok? Oh, punya, punya. Gek Lurah duwe TikTok iki dienggo apa? Apa ya Pak Lurah goyang pargoy? Oh, lihat-lihat saja. Luar biasa. Untuk lihat apa Pak Lurah? Miyabi. Oh. Tahu aja ya Pak Lurah ya. Pak Lurah, ingat kata Gus Miftah, manfaatkan waktumu sebaik mungkin. Kenapa? Karena sedetik saja berharga, apalagi 19 detik. Duwe sing panjang Pak, aku njaluk. Uang lamangan sing halal, padang agamane empuk, atine hatinya menjadi lembut, dinasihati gampang bisa masuk, gak gampang tersinggungan. Lah cara wong Jawa napa? Gak gampang cekak atine. Ora gampang nesuan. Oh, aja nesu-nesu, heeh tenan. Kemudian sing ketiga napa? Walam yakun lidakwati hijabun, dan tidak ada yang menjadi penghalang atau aling-aling bagi doa-doanya. Jadi nyuwun sewu Bapak Kapolres, kalau kita berdoa, doa kita barangkali lama atau bahkan gak diijabah oleh Allah di dunia, mungkin ada perkara yang tidak halal yang masuk ke dalam tubuh kita. Mila dongane ora mandi. Mila jenengan sowan kiai-kiai, dongake kula, kiai-kiai top niku. Napa kok dongane cepet mandi? Karena mungkin kiai-kiai itu selalu mengkonsumsi barang sing halal. Contoh, kula niku zaman kere sowan Habib Lutfi tahun 2000. Dari pertama kali beliau ketemu saya, langsung manggil saya dengan kalimat juragane teko. Padahal saat itu nyuwun sewu, kanca-kanca iki lho, kowe esuk tugas neng ndi wae. Pesanku siji le. Di mana ada ulama, ada kiai, kamu datang sewani. Pak Wakapolres esuk kota Manggung pindah neng ndi, umpamane dadi Kapolres neng ndi. Ling-ling nanti jadi Kapolres, amin. Jadi Kapolres serang ngundang aku, awas. Niku nyuwun sewu, sing mau parani tokoh-tokoh agama, minta doanya. Buktine kula, tahun 2000
kula kere banget sowan Habib Lutfi. Pertama kali kula sowan pun diceluk juragan. Alhamdulillah doanya Habib Lutfi diijabah oleh Allah. Maksud kula napa? Wong-wong soleh niku cedak karo Allah, makanya mulutnya suci. Mereka banyak berdoa karena yang masuk barang-barang yang halal, sehingga doanya cepat diijabah oleh Allah. Tahun 2006 kula niku numbaske susu anak kula ora kuat. Padahal banter-bantere anak kula nyusu. Tapi lah kula duwe dhuwit 50.000 daripada ngitumbas susu anak kula, mendingan kula sowan kiai, tak nggih salam tempel kepada kiai-kiai itu. Alhamdulillah mustajabah. Tahun 2006 Mbah, anak saya banter-bantere nyusu, saya nggak kuat beli susu untuk anak saya. Nganti ben bengi aku rebutan susu karo anakku. Nah, kamu jomblo nggak paham kamu. Karena Pak Wakapolres, laki-laki itu seperti soda. Maksudnya apa? Kalau ketemu susu pasti gembira. Maka namanya soda gembira. Orang yang doanya dihijab oleh Allah karena terlalu banyak mengkonsumsi makanan-makanan yang haram. Ya, harta, nafkah yang dimiliki bukan yang halal. Mila kula suwun tenan iki nggih, la awake dhewe tresna karo Kanjeng Nabi, yuk menjaga kehormatan diri. Jangankan yang haram, kalau bisa subhat saja dihindari. Lah hukume mbako pripun Gus? Pun jenengan derek fatwane Kiai NU mawon. Rokok niku mboten haram, tapi makruh. Tapi bisa menjadi haram kalau yang rokok itu ibu hamil, karena bisa membahayakan bayinya. Atau orang yang kena penyakit jantung, karena bisa membahayakan jantungnya. Lah awakmu normal ngerokok oh ya ora apa-apa. Contoh jangankan rokok, emping. Emping niku lah angsal-angsal mawon dipangan. Bagi saya halal, tapi bisa menjadi haram. Bagi siapa? Bagi orang yang punya penyakit asam urat. Soalnya nopo lanjenengan duwe asam urat, mangan emping, asam uratmu iso kumat kambuh. Lah lawang mriki duwe penyakit asam urat kula tambani. Pulang Anda cari gula batu. Gulane diwenehke aseme, watune nggih nutuki urate. Jeroan itu hukumnya apa? Halal. Tapi jeroan itu bisa haram dikonsumsi oleh orang asam urat niku wau. Jeroan niku mboten apik. Apa meneh jeroane usus niku rapik belas niku. Jeroane rempelo wes jan wis. Ih. Ora seneng aku. Moga-moga kula panjenengan sami direksa kali Gusti Allah dengan mendapatkan rezeki yang halal. Amin Allahumma amin. Sampun jam 5:30. Loh, kok jamku hilang? Oh, jam kuning mobil. Saya harus berpindah ke Temanggung kloter kedua. Berdoa bersama-sama kepada Allah, mudah-mudahan senantiasa hidup kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Selamat pemimpinnya, selamat rakyatnya, selamat polisine, selamat tentarane. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah, Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya masyarakat dan panitia matur nuwun. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wa lafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.